Unsaon pagpangayo og tubig sa amang? Unsaon pagpangayo og tubig sa amang? Ikaw amang, saan mo Og pagpangay tubig? amang ka. Yeah. Amang ka, unsaon pagpangayo og tubig? Amang ka, mga tubig. Oh, amang Saan ka. yung pagpangayo Yeah, tubig? mga tubig na kung saan pagpangayo og tubig. Amang ka man ko. Ngayon, hindi mo tubig. Oh, unsaon gani? Gani og pangayo og tubig sa amang. Unsaon Kasi ako pag-arte? yung masugoon. Di Dili unsaon pag-arte? lagi. Sa pag-arte. Dili, ngayon amang ka gaya, uy. Inom Amang ko. di ka amang. Unsaon lagi pag-arte? Inom lang. Unsaon ka? Og amang gani ka. Unsaon kayo pangayo og tubig sa Pag-arte. Dali ba? Amang gani ka. Gaya, uy. Gaan ko 100 kuya. Gago na rin nagkibilin. Unsaon gani ang pangayo og tubig Ko sa ba, amang? Amang gay ka. Hindi kay amang. Hindi ko kamaw. Yan sa pagpangay tubig Unsa kung buta. Sama mga tubig sa amang. Ana. Ya, og buta ka, unsa pa nga imong tubig? Musulti na siya. Mga isa buta-buta raman. Ano sa